O baengh orn ndorm mienh muoz-doic aac, ih ndorm aengx laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx daaih buangh yiem naaiv Facebook oc. Mbuo maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, a'hneiv nyei, ih ndorm jiez sin daaih yaac laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, haiz wuov a'hneiv haic oix juangc jienv taan taux Tin-Hungh nyei en, taan taux Tin-Hungh nyei fuqv. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, gengh maaih ziex nyungc daaih ging-borqc. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, gorngv taux naaiv diuh waac-beiv, ndau wuov Yesu ninh gorngv taux haaz nyim nyei waac-beiv. Hnangv naaic yie oix gorngv diqv dien yie ganh nyei hmuangv doic fai dongh zinh ndaangc yie sorc se maiv gaengh dorng jaa, yie lunx nyei ziangh hoc. Yie mbuo ih zanc yie sienx naaiv nzunc naaiv se benx ndau wuov nyei da'faam nzunc aqv, da'faam nzunc dongh wuov Tin-Hungh ginv. Gorngv taux yie nyei domh mienh nyei seix zeiv, se zinh ndaangc yie mbuo yiem Maiv Mbongv deic-bung, lengh mv go nziex 1976, 75 bei 76 wuov hnyangx bei, maaih hnoi nyei maa caux nyei maaih dauh muoc nor, butv wuov baengh doix, butv gorx-baengc, duqv ndau wuov nyei yietc hnyangx. Haiz mienh gorngv ndau wuov nyei butv baengh doix naaiv nor, ndongc haaix yaac maaih dauh oix zuqc ndortv nor oc. Zoux gau nzauh gau nqa'haav nyei muoc za'naaic ndortv mingh. Liuz nqa'haav nyei maa longx deix daaih. Liuz nqa'haav yaac aengx ndau wuov nyei, nyei maa aengx mv longx. Nyei maa mv longx daaih liuz nzongh hnoi heuc wuov jiex ndau wuov Maiv Mbongv wuov nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh daaih dorh nyei maa sienx Yesu nor. Liuz daaih taux ninh mbuo daux gaux dangh, ndau wuov nyei buatc nyei maa naaic nzuonx setv nzengc ninh nzauh nyei jauv, caux ninh ndau wuov nyei dongh wuov ninh nyei baengc hniev nyei jauv, buatc ninh yaac kuh yiem. Hnangv naaic zorqv yie nyei die yaac mv gaengh, nyei die yaac mv gaengh sienx dongh norm ziangh hoc ninh mv laengz. Liuz nzongh hnoi nyei maa dorh jienv yie mbuo fu'jueiv sienx, zorqv ga'naaiv buov nzengc. Liuz yie mbuo baeqc cong njutc njutc nyei jiex daaih hemx, hemx gau liuz za'naaic cuotv mingh. Liuz nqa'haav ndau wuov nyei yie mbuo njiec taux korng laan mingh, ndau wuov nyei aengx fih hnangv nyei, nyei die ndau wuov aengx butv baengc nzauh bueix jienv, lauh gau, hnaangx yaac mv nyanc, waac yaac mv gorngv, bueix jienv kungx dauh domh qiex, siv siv deix hnangv, zoux gau mouc jeiz norqc horh, aengx heuc ndau wuov nyei sienx Yesu nyei mienh daaih tengx daux gaux. Ninh mbuo baaux i diuh nzung daux gaux dangh liuz zungv mv gaengh duqv doqc Ging-Sou. Nyei die za'naaic aengx longx daaih, yiem ndau laanh cuangx wuov, za'naaic jiez sin daaih. Liuz ninh za'naaic mingh lorz hnaangx nyanc, buatc ninh hmien njang nzengc. Yie mbuo baeqc cong aengx njutc njutc nyei. Ninh gorngv haaix dauh henv haic daaih dorh nyei youz sienx, yie njiec mingh zorqv hlang ndoh jienv nor, haeqv wuov deix za'naaic aengx guangc jienv nzuonx nzengc mingh. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux naaiv, gengh ndau wuov haiz hnyouv mun nyei, weic zuqc hnangv ih zanc mv diuh waac-beiv nor, Yesu gorngv taux naaiv. Mv baac ndaangc yie oix gorngv naaic se yie oix gorngv diqv dien yie nyei zingh ginx oc. Liuz hnangv naaic nqa'haav yie dorng jienv jaa cingx daaih, yie dorng jaa nyei ziangh hoc nyei auv naaic ninh benx Tin-Hungh nyei sieqv. Liuz ninh duqv caux yie laengz ngaengc waac gorngv, se gorngv meih longc yie nor, meih oix zuqc caux yie sienx Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic yie gorngv yie laengz sienx Tin-Hungh caux ninh, liuz yie mbuo dorng jienv jaa, liuz caux domh mienh yaac mv horpc, daaih kungx nzaeng jaax hnangv, ninh mbuo mv oix Tin-Hungh nyei sieqv. Mv baac nqa'haav yie mbuo i hmuangv yie zien-zien nyei duqv zipv Tin-Hungh daaih liuz, yie mbuo nanv jienv buoz daux gaux. Buangv hnyangx bei mv nangc buangv hnyangx bei, laengz zingh gau Tin-Hungh bun nyei domh mienh muoz-doic yietc zungv sienx nzengc. Hnangv naaic gengh tov mbuo mienh muoz-doic oc, ndau wuov Naaiv diuh waac-beiv yie oix gorngv bieqc nyei, Yesu gorngv nyei se mbuo haiz kuv fienx zipv daaih naaic mbuo za'gengh ndau wuov nyei oix zuqc sienx wuonv kaux wuonv, mbuo mv dungx bun haaix nyungc daaih nduov zuqc mbuo orqc. Hnangv naaic, yiem naaiv Lugaa Sou ndau wuov nyei 8 zaang, yiem naaiv ndau wuov 11 yiemc mingh taux 15 yiemc, Yesu ninh porv mengh taux ndau wuov haaz nyim nyei waac-beiv orqc. Liuz gu'nguaaic wuov douc naaiv yie mv doqc, yie doqc yiem ninh porv mengh naaiv ndau wuov waac-beiv, haaz nyim nyei waac-beiv hnangv oc, mienh muoz-doic aac. Se yie yaac mv zeiz fin-saeng, yie yaac mv zeiz ndau wuov zunh doz, mv baac yie daaih ndau wuov doqc daaih bun mbuo lomh nzoih juangc jienv taan, juangc jienv hnamv taux weic maaih camv haic orqc. 11 yiemc, Yesu hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Naaiv diuh waac-beiv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Wuov deix nyim se Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv kuv fienx naaiv ih zanc yiem naaiv lungh ndiev haaix ndau norm-norm dorngx mbuo zungv maaih ndau wuov zunh doz mienh fai maaih haengh douh fai mbuo yaac haiz cuotv TV fai yiem โทรทัศน์ fai haaix ndau yaac ndau wuov nyei mbuo zungv buatc maaih ndau wuov Tin-Hungh nyei mienh doqc Tin-Hungh nyei kuv fienx orqc. Liuz mv baac mbuo mangc jienv mingh oc. 12 yiemc ninh gorngv, Ndortv zuqc jauv wuov deix nyim beiv mienh muangx haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, mv baac mienv nyei hungh daaih caangv cuotv yiem hnyouv wuov deix kuv fienx, bun ninh mbuo maiv haih sienx ziouc maiv duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, dongh ih zanc naaiv 12 yiemc naaiv aqv, dongh a'jang yie gorngv wuov, yie mbuo naaic sienx duqv i nzunc mi'aqv, daauh nzunc. Sienx daauh nzunc naaic nyei maa dorh jienv sienx. Nqa'haav nzunc nyei die aengx dorh, nyei maa aengx heuc mienh daaih dorh jienv sienx. Mv baac yie mbuo laaix, ndau wuov yie mbuo baeqc cong yietc dauh hnangv, ninh za'naaic ndau wuov yie mbuo za'naaic mv duqv njoux. Mv baac nqa'haav laengz zingh Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh yaac mv guangc yie mbuo. Mv gunv mienv nyei hungh daaih caangv ndau wuov nyei kuv fienx yiem yie mbuo nyei ndau wuov dongh naaic norm ziangh hoc naaic cuotv mingh, mv baac Tin-Hungh aengx daaih njoux yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, oix orn hnyouv mbuo se gorngv haaix dauh duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, haiz tengx duqv meih mbuo haiz mengh baeqc nyei. Se gorngv haaix dauh haiz kuv fienx maiv mengh baeqc, maaih fin-saeng camv nyei, maaih mienh muoz-doic camv nyei yiem mbuo nyei ndau wuov laangz, yiem mbuo nyei buonv-deic. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh za'gengh nyei waac haih tengx duqv mbuo, haih biaux duqv ndutv mienv nyei jauv nor, mbuo naaic fin-saeng fai naaic sienx Yesu nyei mienh oc, dongh mbuo mv gaengh duqv sienx wuov deix. Mv baac dongh mbuo sienx wuov deix mbuo yaac oix zuqc ndau wuov nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux orqc, mbuo cingx daaih haih duqv njoux ei naaiv Yesu gorngv nyei waac. Hnangv naaic da'faam joux ninh gorngv, yiem 13 yiemc, Ndortv zuqc la'bieiv-ndau wuov deix nyim beiv mienh muangx haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv. Mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ziouc cuotv mi'aqv. Hnangv naaic, gorngv taux mv kang jauv, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic, mienh muoz-doic aac. Ndau wuov maaih deix laaix sienx daaih, ndau wuov nyei haiz mbeix buatc fai laaix ndau wuov nyei, mbuo mienh muoz-doic oix gorngv mengh se mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc naaic, daauh dangh naaic, mbuo bun mbuo nyei maengc mienv dorh jienv, goux jienv. Liuz hnangv naaic ih zanc mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yietv zipv kuv fienx daaih, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh naaic dongh wuov ninh zeix lungh yaac zeix ndau dauh Tin-Hungh. Mienv naaic ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac zeix ninh daaih. Liuz nzunc hnoi naaic ninh mv haih hingh Tin-Hungh. Ninh oix hingh Tin-Hungh naaic ninh oix zuqc dorh nyungc daaih zoux nduov mbuo cuotv Tin-Hungh. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, beiv taux gorngv njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv duqv lauh, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ziouc cuotv mi'aqv. Hnangv naaic maaih ziex dorh gorngv liangv liangv se maaih deix naaic laaix Ndau wuov nyei mbuo sienx daaih naaic mbeix buatc buangh zuqc youh nzauh fai ni, buangh zuqc mbeix naaiv mbeix wuov. Liuz mbuo yaac ndau wuov mv gaengh hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux fai, mbuo mv gaengh hiuv duqv jouh Tin-Hungh fai, liuz nor mbuo mingh aengx naaic daaux nqaang dongh wuov maiv hiuv duqv haaix nyungc nyei, fai mbuo mingh aengx lorz dongh wuov sipv mienv mienh fai haaix dauh. Liuz ninh mbuo ziouc gorngv haeqv mbuo, meih laaix naaic weih, laaix naaiv weih, meih cingx daaih hnangv naaic weih. Nor mbuo haiz hnyouv naaic faam-fei lunc nyei, mv hiuv duqv hnangv haaix nor. Liuz mbuo ziouc naaic hnamv maiv tong. Liuz Saadaan naaic ninh caux Tin-Hungh naaic nzaeng mbuo. Zien-zien mbuo naaiv yietc zungv baamh mienh naaiv mbuo benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh yietv aengx daaux nqaang mingh sienx Tin-Hungh, mbuo sienx gau mienv aengx daaux nqaang mingh lorz zien wuov dauh Tin-Hungh nor, mienv naaic ninh lorz qangx daaih nzaeng mbuo, bun mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Gauh camv nor, dongh yie hiuv nyei, maaih mienh buangh zuqc dorng jaa nyei jauv. Maaih deix naaic ninh mbuo oix longc auv fai longc nqox daaih liuz maaih dauh naaic gorngv, beiv taux maaih dauh sienx Tin-Hungh, maaih dauh mv sienx, longc jienv naaiv dieh hnoi naaic, dongh wuov maiv sienx Tin-Hungh wuov dauh naaic, njiec qaqv nyei gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv nyauv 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 gau nor, za'naaic cuotv mi'aqv oc, mienh muoz-doic aac. Yie ganh nyei mienh muoz-doic maaih ziex dauh, ninh mbuo sienx gau yaac cuotv mingh. Nyungc zeiz yie mv zeiz gorngv doqc haaix dauh, mv baac beiv taux nyei domh nauz mbuo i hmuangv, domh miangh aac, domh nauz aac, se gorngv meih mbuo duqv haiz liuz nor yaac tov guangc zuiz oc. Yie haiz korv-lienh haic meih mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc. Meih mbuo sienx gau Tin-Hungh liuz meih mbuo yaac ndau wuov buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, ziex nyungc daaih meih mbuo za'naaic ndau wuov njiec nzungh maiv ndo, daaih liuz meih mbuo za'naaic cuotv mingh. Liuz hnangv naaic ih zanc nyei domh miangh caux nyei domh nauz yaac ninh mbuo duqv sienx gau Tin-Hungh, yaac aengx cuotv mingh. Weic naaiv deix jauv hnangv naaic, ndau wuov, ninh mbuo sienx gau ninh mbuo za'naaic cuotv mingh. Hnangv naaic dongh naaiv aqv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih qangx naaic mbuo maiv longc hnyouv, maaih qangx naaic mbuo za'gengh la'guaih sienx hnangv, njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, weic laaix ndau wuov seix hnyouv nyei sic, mbuo za'naaic biaux cuotv mingh. Hnangv naaic maiv zaih oc, mienh muoz-doic aac. Haaix dauh dongh wuov meih mbuo sienx gau cuotv mingh wuov deix, Tin-Hungh sung buoz zuov jienv nyei. Ninh nyei gaengh ninh haaix zanc yaac koi jienv nyei. Hnangv naaic haaix zanc mbuo haiz Tin-Hungh aengx ngaengv taux mbuo nyei hnyouv gaengh, mbuo koi mbuo nyei hnyouv daaih aengx zipv Yesu bieqc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh naaic ninh mv nqemh. Tin-Hungh naaic ninh mv nqemh se gorngv mbuo daaux nqaang daaih lorz ninh. Liuz hnangv naaic ndortv zuqc 14 yiemc, ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix nyim beiv mienh muangx haiz kuv fienx, zoux gau laaix seix zaangc kuonx hnyouv nyei sic, fai laaix hnamv zinh nyaanh, fai baamh gen nyei njien-youh nduov ninh mbuo. Naaiv deix sic mbiorngz jienv ninh mbuo cingx daaih hnangv maiv haih jauh nyei nyim oc, cingx daaih hnangv maiv haih jauh nyei nyim. Mv kang naaiv aqv, 14 yiemc naaiv za'gengh camv jiex ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mienh muoz-doic aac, za'gengh buangh naaiv kang sic camv jiex yiem naaiv 14 yiemc naaiv. Dongh naaiv deix ih zanc yiem jienv naaiv lungh ndiev dauh dauh zuqc buangh nyei. Kuonx hnyouv zien-zien naaic, mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo mv maaih haaix nyungc oix zuqc kuonx hnyouv jiex ndaangc dongh Tin-Hungh maiv haih zoux nyei. Haaix zanc mbuo kuonx hnyouv, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai ni, buangh zuqc ziex nyungc fai ni, liuz mbuo haih daux gaux tov Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh naaic ninh laengz nyei ngaengc waac naaic ninh mv bungx ndortv, mienh muoz-doic aac. Yie oix orn hnyouv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv, mv baac hnangv ih zanc nor, ndau wuov nyei bun, ndau wuov nyei seix zaangc nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv mbiorngz jienv mbuo nyei sienx fim, dangv jienv mbuo nyei sienx fim. Mbuo kungx haiz oix duqv longx, oix duqv longx, oix duqv longx hnangv. Dangh baav mbuo yietv buangh zuqc haaix nyungc nor, mbuo corc se haih guaix Tin-Hungh nyei. Mienh muoz-doic aac, bieqc naaiv siang-hnyangx daaih, tov mbuo mienh muoz-doic daaux nqaang daaih lorz Tin-Hungh, daaux nqaang daaih kaux wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh, bun mbuo nyei ziangh maengc naaic yiem horpc Tin-Hungh, bun mbuo nyei loz-maengc, dongh wuov Tin-Hungh dorh mingh ding liuz ziepc nzaangc jaax wuov deix maengc, wuov deix zuiz naaic, mbuo maiv dungx bun ninh aengx daaux nqaang daaih ndoh nzunc mbuo. Dongh seix hnyouv nyei sic maaih ziex nyungc. Mbuo buatc baamh gen nyei nyungc horngh maanc muotc, dongh wuov laqv mbuo nyei m'zing, laqv mueic wuov deix naaic, mbuo maiv dungx korv-fiqv, mienh muoz-doic aac. Ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo hnangv kaeqv mienh nor, yiem dangh baav hnangv. Mbuo nyei yietc liuz yiem nyei dorngx se tin-dorngh guoqv. Mbuo maiv oix bun haaix dauh piatv naaiv norm tin-dorngh guoqv. Se gorngv mbuo kungx mau naaiv baamh gen, mbuo kungx hnamv jienv baamh gen nyei jauv, oix zorngh zuqv nzueic, mienh longc haaix nyungc mbuo yaac oix longc haaix nyungc, naaiv deix daaih mbiorngz zuqc mbuo nyei sienx fim, mbiorngz zuqc mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc. Buatc mienh niouv cie nzueic, mbuo yaac oix niouv nzueic. Buatc ndau wuov nyei mienh mingh nauc nyitc yiem baamh gen, mingh ndau wuov nyei laatc heix fai mingh เต้นรำ fai mingh รำวง fai dongh mv buoqv naaiv aqv, auv-auv nqox-nqox ninh mbuo zoux nyei naaic, ninh mbuo buatc ninh mbuo nauc nyitc gauh lorqc, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc naaic kouv gau, ninh mbuo nyei maengc naaic yiem jienv wuov nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo nyei hnyouv baengh orn nyei nzuonx taux biauv mingh i hmuangv mborqv jaax, mienh muoz-doic aac. Tov zuiz oc. Liuz hnangv naaic bun mbuo dongh naaiv deix jauv naaiv mbuo maiv dungx dorh daaih kuonx hnyouv. Liuz mbuo maaih qangx naaic, mbuo laaix ndau wuov nyei oix mauv naaiv oix mauv wuov, liuz mv duqv daaih liuz za'naaic zorqv mv deix jauv daaih kuonx jienv mbuo nyei hnyouv, hnyouv mv baengh orn. Liuz gauh camv jiex oc, mienh muoz-doic aac. Ih zanc mienh gauh camv jiex mbuo Giduc mienh laaix hnamv zinh nyaanh. Yiem haaix norm deic-bung, haaix ndau mbuo yaac haiz. Yie ganh yie duqv mingh taux Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Vietnam deic-bung. Yie se mv duqv mingh go nyei mienh. Yie yaac mv zeiz ndau wuov haengh douh nyei mienh. Yie yaac mv zeiz haaix nyungc mienh, yie yaac mv zeiz fin-saeng. Yie se daaih wuov tengx fu-sux Tin-Hungh, ndau wuov dongh yie haih zoux nyei hnangv. Liuz hnangv naaic mingh taux haaix norm dorngx yaac haiz mienh gorngv taux mbuox mbuo, se gorngv meih gorngv Ging-Sou, tov meih porv mengh deix taux mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, dongh ih zanc norm qangx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung gorngv taux zuangx กัญชา fai ndiangx-normh maeng, dongh deix naaiv heh jiex lorz nyaanh. Ih zanc aengx maaih COVID-19 daaih zoux bun ndau wuov nyei mbuo sienx Yesu nyei mienh za'gengh heh gau mingh mauv zinh mauv nyaanh. Maaih deix mingh taux huaav buangh zuqc doic, lomh nzoih juangc jiu-baang nyei mienh fai lomh nzoih juangc sienx Tin-Hungh nyei mienh, naeqc waac ganh dauh gorngv, meih cin-maanc maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh oc, mbuo daaih naaiv zoux naaiv nyungc gong aac. Mienh muoz-doic aac, hiuv duqv nyei fai mauv zinh mauv nyaanh nyei setv mueiz naaic mbuo za'gengh haih zuqc qui nzengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih nyei haaix nyungc naaic, mbuo oix zuqc buangv hnyouv aqv. Mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov nyei taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo za'gengh oix zuqc buangv hnyouv nyei, maiv dungx bun naaiv deix zinh nyaanh baamh gen nyei jauv nduov mbuo. Naaiv deix sic mbiorngz jienv mbuo nor, mbuo ziouc hnangv deix nyim nor, maiv haih jauh, maiv haih guqc nyaah. Kungx sienx wuov hnangv. Mbuo sienx daaih, mbuo nyei banh zeic naaic zoux mv cuotv haaix nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo zoux duqv cuotv nyei, mbuo zoux daaih bun mbuo ganh buangv hnyouv, bun mbuo ganh duqv longx hnangv. Mv baac mbuo maiv haih nqoi nquaah ziangh biouv, maiv haih benx norm dang tengx Yesu zoux zorng-zengx ziux njang. Hnangv naaic gorngv taux mauv zinh mauv nyaanh, jangx zuqc yiem ndau wuov nyei Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang, mienh muoz-doic aac. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang, ndau wuov nyei 6 zaang yiem 6 yiemc oc. 6 yiemc mingh taux, naaiv yie doqc deix bun mbuo muangx oc, 6 yiemc mingh taux 10 yiemc. Baulo duqv fiev daaih, ndau wuov nyei ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo mauv baamh gen nyei jauv, mauv zinh nyaanh nyei jauv. Ih zanc mv yiemc Ging-Sou ninh mbuox mbuo gorngv, mbuo cuotv seix daaih bieqc naaiv baamh gen, lui-houx mbuo zungv mv zuqv. Laengh gaengv nyei, yiem maa nyei ga'sie cuotv daaih hnangv. Taux mbuo nzuonx seix naaic, hiuv duqv nyei fai? Mbuo haih dorh haaix nyungc mingh nyei fai? Mbuo yietc nyungc yaac mv haih dorh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo maiv dungx mauv oc. Liuz mbuo aengx doqc jienv njiec orqc. Ninh gorngv, mbuo maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Mbuo nyei zinh nyaanh maiv gunv mbuo bietv daaih ndongc haaix camv, mbuo yaac mv haih dorh mingh. Maaih ziex dorh ninh mbuo gorngv hnamv jienv norm hnoi ninh mbuo oix dingh gong aqv, ninh mbuo zinh nyaanh maaih gaux aqv, setv mueiz ninh mbuo za'naaic nzuonx seix mi'aqv, maiv duqv longx orqc. Da'betv yiemc ninh gorngv, hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Hnangv naaic mbuo bieqc naaiv baamh gen laengh gaengv nyei bieqc daaih, Tin-Hungh bun lui-houx daaih buang jienv mbuo, bun mbuo maaih biauv yiem, maaih gong zoux, maaih hnaangx nyanc, maaih lui-houx zuqv, mbuo za'gengh oix zuqc buangv hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv, bun mbuo yietc zungv zungv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei jienv zoux, bun mbuo maiv dungx bun baamh gen nyei jauv daaih baeng mbuo, daaih nduov mbuo, bun mbuo haih ndortv njiec Saadaan nyei buoz. Weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv naaiv mv zeiz haih bun mbuo duqv njoux, mienh muoz-doic, bun mbuo duqv dangh baav a'hneiv hnangv. Liuz da'juov yiemc ninh gorngv, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hlopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Mienh muoz-doic aac, hiuv nyei fai? Gorngv taux mauv oix butv zoih nduov mienh baamz zuiz. Mienh maaih deix naaic ninh mbuo butv zoih daaih nyaanh naaic maaih camv gau, ninh mbuo za'gengh maaih daaih ziex million fai ziex waanc fai ziex baeqv cin nyei. Mv baac ninh mbuo maiv gaux oc, mienh muoz-doic aac. Maaih deix naaic nduov ninh mbuo baamz zuiz weic haaix nyungc? Maaih deix naaic butv zoih daaih, ninh mbuo haih dorh mingh maaiz, hnamv oix longc camv, ninh mbuo aengx dorh mingh maaiz ndau wuov nduoqv fai mingh maaiz youh-in fai maaiz haaix nyungc daaih. Liuz ninh mbuo naaic, ninh mbuo oix gauh aengx oix butv zoih. Liuz bun ninh mbuo nyei mauv naaic, ninh mbuo mauv daaih naaic, ninh mbuo kungx oix mauv jienv mingh, mauv jienv mingh. Liuz maaih deix naaic ninh mbuo butv, yie haiz maaih mienh yaac camv, yie dongh yie ganh hiuv nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo daauh dangh ninh mbuo zoux in saeng-eix, zoux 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 gau hnangv hnangv nor, ninh mbuo ganh aengx buov jiex daaih. Setv mueiz ninh mbuo ganh zuqc qui nzengc. Maaih deix laaix ndau wuov baamz zuiz nyei jauv, yie haiz mienh gorngv mbuox yie, fai maaih deix naaic yie yaac duqv haiz yiem yie nyei m'normh. Maaih zinh maaih nyaanh daaih liuz ninh mbuo dorh mv deix zinh nyaanh daaih dorh mingh hienx, mingh maaiz sieqv, maaiz naaiv maaiz wuov, zoux bun ninh mbuo ganh baamz zuiz. Setv mueiz ninh mbuo ganh zuqc mietc. Weic zuqc mv deix zinh nyaanh naaiv ninh haih zoux ziex nyungc daaih nduov mbuo baamz zuiz, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic bun mbuo mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv naaiv benx koux hlopv mbuo. Maaih deix mbuo mauv zinh mauv nyaanh daaih maaih butv zoih daaih mbuo dorh ziex nyungc daaih ndau wuov nyei njang-laangc, zoux mbuo nyei njang-laangc, zoux mbuo nyei ningv, hnangv mbuo nyei Tin-Hungh nor, ninh mbuo beiv taux ndongc naaic. Butv zoih nyei mienh, mbuo mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo gengh aqc haic zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, mienh muoz-doic aac. Mienh jomc mienh, dongh wuov ga'naanh nyei mienh wuov deix nor, mbuo mingh zunh kuv fienx nor, ninh mbuo muangx dangh liuz ninh mbuo wuom-mueic cuotv aqv. Dongh mv deix naaiv hec bun ninh mbuo duqv bieqc hnyouv. Hnangv naaic, bun mbuo hiuv duqv gorngv, laaix ndau wuov nyei naaiv deix mauv zinh nyaanh nyei jauv, hnamv zinh hnamv nyaanh nyei jauv, daaih mbiorngz jienv cingx hnangv nyim nor, maiv haih jauh. Liuz hnangv naaic bun mbuo sienx nyei mienh naaic, mbuo sienx daaih lauh naaic, mbuo za'gengh oix zuqc bun mbuo nyei sienx fim naaic hlo. Mbuo oix zuqc nqoi nquaah ziangh biouv. Haaix zanc mbuo maaih qangx mbuo zungv haih gorngv joux baav Tin-Hungh nyei waac daaih bun ganh dauh duqv haiz liuz nziex ninh mbuo haih duqv njoux orqc. Hnangv naaic, ndau wuov nyei, yiem ndau wuov aengx doqc njiec jangx ndau wuov da'yietv Ti^mo^tai wuov orqc, 10 yiemc wuov, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn, Laaix mauv zinh mauv nyaanh, maaih deix mienh leih go, leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Zien nyei fai, mienh muoz-doic aac? Za'gengh zien haic. Ih zanc naaiv, ndau wuov, Yesu gorngv taux hnamv zinh hnamv nyaanh nyei jauv fai baamh gen nyei jauv, dongh naaiv deix sic naaiv mbiorngz jienv mbuo nyei sienx fim, mbiorngz jienv mbuo sienx nyei jauv, se dongh naaiv aqv. Ninh gorngv laaix mauv zinh mauv nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv. Zeiz nyei fai? Daauh dangh naaic mbuo mv gaengh maaih ndau wuov nyei mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh mv baac mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc naaic za'gengh haiz maaih baengh orn, maaih njien-youh. Weic zuqc dongh naaiv norm qangx, dongh mbuo njien-youh nyei qangx naaic, mbuo kungx hnamv oix mauv, oix mauv yiem Tin-Hungh hnangv. Yie hnangv haaix nor haih sienx Tin-Hungh gauh longx? Yie hnangv haaix nor haih sienx daaih yie oix zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh? Yie mv jangx taux baamh gen nyei jauv, yie mv jangx taux mauv nyaanh nyei jauv, yie mv maaih haaix nyungc daaih ndoh. Yie kungx oix jangx taux yie hnangv haaix nor haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Nyaanh nyei jauv naaic zungv mbuo zungv mv jangx taux. Mv baac mbuo gunv sienx gunv lauh, mbuo buatc seix zaangc, mbuo weic zuqc mbuo nyei hnyouv njien-youh daaih yiem Tin-Hungh liuz mbuo mv buangv hnyouv aqv. Mbuo za'naaic mingh lorz seix zaangc nyei jauv, buatc mienh zoux nyungc duqv nyaanh, zoux nyungc duqv nyaanh, mbuo ziouc yietc nzunc mingh pien deix, yietc nzunc mingh pien deix. Hnangv naaic zoux bun mbuo sienx nyei jauv naaic za'naaic leih go leih go jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo nyei sienx fim zinh ndaangc wuov lungh ndorm jiez sin daaih, mbuo yaac maaih hnyouv oix daux gaux, maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou. Zoux gau nqa'haav mv douc, mbuo kungx bueix njiec yaac hnamv taux, yie haaix zanc cingx daaih aengx duqv mbuo naaiv mbuo wuov. Bueix njiec njang hnoi yie hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv nyaanh gauh camv. Mienh muoz-doic aac, mauv zinh mauv nyaanh se dongh naaiv aqv. Mv baac oix orn hnyouv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mauv zinh mauv nyaanh za'gengh hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor, se gorngv mbuo mv duqv buangv mbuo nyei hnyouv dongh mbuo oix duqv nyei zinh nyaanh, za'gengh hnangv maaih nzuqc baqv jienv mbuo mba'nziu nor. Mv baac se gorngv mbuo tiuv naaiv joux waac daaih, se gorngv mbuo mauv gau Tin-Hungh naaic, haiz Tin-Hungh nyei Singx Lingh naaic baqv jienv mbuo nyei hnyouv hnangv nzuqc baqv jienv mbuo mba'nziu nor, mv dauh naaiv zien-zien nyei sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei hnyouv, ninh nyei maengc naaic ninh fungx nzengc bun Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh liuz, ninh za'naaic za'gengh haiz haaix zanc yaac oix gan longx Tin-Hungh, oix sienx longx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yie gorngv taux mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv, zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, buatc mienh maaih haaix nyungc mbuo yaac oix longc, buatc mienh mingh ndouv zinh mbuo yaac oix mingh ndouv zinh, hnamv oix duqv nyaanh, setv mueiz yietc nyungc yaac mv maaih. Maaih ziex nzunc yie ganh bueix jienv wuov coux nyiemv, jaa mbuo yaac mv gaengh duqv dorng zoux houh saeng nyei ziangh hoc, za'gengh nzauh haic oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv dungx dorh naaiv deix baamh gen nyei jauv, maiv dungx dorh naaiv deix ndau wuov zinh nyaanh daaih nduov mbuo. Naaiv deix sic se mbiorngz jienv ninh mbuo cingx daaih hnangv maiv haih jauh nyei nyim nor. Hnangv naaic tov mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo oix zuqc hnangv 15 yiemc Yesu gorngv nor. Hnangv naaic Yesu ninh cingx daaih aengx gorngv taux 15 yiemc gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv, Ndortv zuqc ndau longx wuov deix nyim, beiv mienh haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, longc hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx, longc hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx, yaac longc noic ei jienv zoux, cingx daaih hnangv naaiv deix nyim nor ziangh duqv gitv. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz maiv korv-fiqv fai? Yie naaic yie korv-fiqv jiex yietc nyungc. Yie buatc mienh sienx Tin-Hungh daaih naaic, ninh mbuo mv mauv naaiv mv mauv wuov nyei mienh. Nyungc zeiv, yie buatc taux fin-saeng die, ninh haaix zanc yaac mv mauv haaix nyungc, mienh mauv haaix nyungc ndongc haaix nzueic ninh yaac mv mauv. Ninh dorh jienv ninh nyei hmuangv doic mingh fu-sux Tin-Hungh. Ih zanc ninh duqv 100 lengh hnyangx aqv, mv baac ninh corc se ziangh jienv nyei. Ninh naaic ninh mv zeiz yiem biauv, ninh yiem trailer hnangv. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh oix zuqc hnangv naaiv nor. Mbuo za'gengh oix zuqc hnangv naaiv deix nyim nor, zuangx njiec mbuo nyei, ndau wuov nyei hnyouv daaih bun mv deix nyim naaiv guqc nyaah daaih, bun mbuo nyei sienx fim naaic za'gengh oix zuqc sienx wuonv. Mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh. Mbuo maiv zeiz sienx daaih liuz mbuo la'guaih sienx hnangv, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Mbuo maiv dungx dorh ndau wuov nyei hnyouv naaic gorngv, yie hnamv deix Tin-Hungh, yie oix bun deix baamh gen fai bun deix mienv. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv dungx hnamv hnangv naaiv oc. Mbuo maiv dungx dorh seix zaangc nyei jauv daaih kuonx hnyouv. Mbuo maiv dungx dorh zinh nyaanh daaih kuonx hnyouv. Mbuo maiv dungx dorh baamh gen nauc nyitc nyei jauv daaih kuonx hnyouv. Bun mbuo sienx daaih mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh. Setv mueiz liuz, mienh muoz-doic hiuv duqv nyei fai? Dongh mingh taux dongh wuov Yesu yiem nyei dorngx, Tin-Hungh yiem nyei dorngx, haiz mienh gorngv maaih haaix dauh buatc jiex mv baac ninh mbuo beiv daaih gorngv hnangv jiem-jaaih horngc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo duqv norm jiem mbu'ndoqc nzaeng fai duqv diuh jiem limc dangh jienv mbuo zungv haiz yangh jauv zaux mv nangc taux ndau aqv. Se gorngv mbuo aengx mingh taux gu'nguaaic tin-dorngh guoqv, yietc liuz mv zuqc mun, yietc liuz mv zuqc butv baengc, yietc liuz mv zuqc nzauh, jiem pou nzoih ndau mbuo caaiv nyei dorngx, mbuo haiz mv oix fai, mienh muoz-doic? Yie gengh haiz oix gau. Liuz, ninh, Yesu ninh yaac gorngv mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx liuz, maiv gunv mbuo ziepc zuoqv, ninh gorngv yaac oix zuqc longc noic nyei ei jienv zoux. Maaih qangx mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv naaic maaih ziex nyungc, mienh muoz-doic aac. Mbuo maaih deix mbuo oix zuqc mingh nzaaux su-bungh, maaih deix mbuo oix zuqc puotv ndau. Mv deix naaiv mienh gorngv aiv haic. Yiem yie mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh yie yaac haiz jiex mienh gorngv jiex nyei. Ninh mbuo gorngv mingh nzaaux taux su-bungh fai ndau wuov horngh naamh fai ndau wuov nyei jaiv buoz dorngx naaic za'gengh aiv jiex. Mv baac yie mbuo fin-saeng zoux nyei oc. Yie mbuo nyei fin-saeng ninh zoux nyei. Ninh mv bouh ninh ganh faaux, ninh zatv ninh ganh njiec. Ninh mbuo i hmuangv gox aqv, 70 lengh hnyangx. Mv baac ninh mbuo, ninh ndau wuov nyei mv zunh doz, mv baac ninh ndau wuov nyei zoux sorc se fu-sux jienv Tin-Hungh nyei. Leiz-baaix dorngh ninh mbuo yaac haaix zanc yaac goux jienv mangc jienv nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv nyei fai? Naaiv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx yaac ei jienv zoux, za'gengh longc noic nyei. Mv gunv zuqc mienh daanh, zuqc mienh mangc piex, mbuo yaac za'gengh oix zuqc ei jienv zoux. Yesu cingx daaih hnangv naaiv nor gorngv, se gorngv mbuo mv longc noic, mbuo mv ziepc zuoqv nyei ei jienv sienx, ei jienv zoux nyei mienh, maaih haaix nyungc daaih mienh yie gorngv doqc deix mbuo yaac haih mbuoqc mv duqv. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh, mbuo mv longc noic. Hnangv naaic ninh cingx daaih aengx gorngv nqa'haav laai joux, ninh gorngv, cingx daaih hnangv naaiv deix nyim nor ziangh duqv gitv. Hnangv naaic bun mbuo, ndau wuov se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv nyei longc, ndau wuov nyei haiz liuz kuv fienx, mbuo longc hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx, mbuo mv dungx dorh dieh nyungc daaih nyauv mbuo. Mbuo longc noic yaac ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc zoux duqv mbuo zoux. Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv haaix nyungc mbuo mv haih zoux, mbuo mv zoux. Dongh deix naaiv mbuo zuqc guangc nzengc. Liuz bun mbuo sienx daaih liuz bun mbuo za'gengh baengh orn nyei sienx, ziepc zuoqv nyei sienx, mbuo za'gengh longc noic nyei ei jienv ndau wuov Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Liuz bun mbuo nyei sienx fim naaic hnangv naaiv deix nyim nor ziangh duqv gitv. Ninh gorngv, maaih deix ziangh duqv 30 gouv, maaih deix ziangh duqv 60 gouv, maaih deix ziangh duqv 100 gouv. Hnangv naaic bun mbuo nyei sienx nyei jauv naaic bun ninh hlo jienv mingh. Se gorngv mbuo sienx gau Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, bun baamh mienh daaih daanh mbuo gorngv, meih naaic sienx gau Tin-Hungh naaic maiv zuqc sienx zungv gauh longx. Naaiv naaic mbuo za'gengh haiz hnangv haaix nor, mbuo za'gengh haiz ndortv go, mbuo yaac leih duqv mbuo nyei sienx nyei jauv go haic. Mbuo oix zuqc jangx taux Yesu daaih ding yiem ziepc nzaangc jaax, diev mun, diev kouv, diev nyaiv taux daic, mietc mbuo nyei zuiz, dorh jienv mbuo nyei loz-maengc, dorh jienv mbuo nyei zuiz nipc zuiz jaaix dorh mingh ding wuov ziepc nzaangc jaax mingh, zorqv guangc nzengc, bun mbuo duqv njien-youh orn-lorqc, bun mbuo duqv bungx nqoi liuz mbuo yaac mv buangv hnyouv, mbuo corc se aengx mingh zoux ndau wuov nyei waaic nyei jauv, mauv nyei jauv. Hnangv naaiv Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh mv a'hneiv oc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, bun mbuo yiem naaiv siang-hnyangx dongh jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo haiz maaih qangx, mbuo maiv duqv zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Ih hnoi bun mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac zuangx jienv mbuo nyei hnyouv naaiv, bun mbuo setv mueiz, bun mbuo maiv dungx mauv zinh mauv nyaanh, bun mbuo maiv dungx weic seix zaangc nyei jauv guaax hnyouv, maiv dungx bun haaix nyungc daaih seix mbuo nyei hnyouv, seix mbuo nyei sienx fim. Maiv gunv mbuo buangh zuqc dangh baav seix taux mbuo nyei sienx fim, mv baac mbuo gunv ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Tin-Hungh yaac oix bun mbuo nyei maengc njien-youh orn-lorqc yiem ninh nyei nza'hmien. Hnangv yiem da'yietv Yo^han Sou, ninh gorngv mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz naaic, hiuang orqv dauh zungv mv haih daaih fatv. Hnangv naaiv bun mbuo bungx hnyouv oc. Yaac bun mbuo, dongh mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh oix zuqc longc noic nyei diev. Maaih mbuo yiem naaiv baamh gen, mv gunv mbuo sienx haaix nyungc, mbuo dauh dauh mbuo baengc mbuo yaac oix zuqc butv. Dauh dauh mbuo yaac oix zuqc buangh youh nzauh nyei, mv baac mbuo haih maaih Tin-Hungh, dongh wuov haih tengx duqv mbuo dauh, mbuo haih kaux dauh. Maaih ziex nzunc naaic mbuo za'gengh nzauh nyei lorqc, fungc mv nzauh. Mv baac hnangv Baulo gorngv nor, Yesu yaac gorngv nor, oix longc mbuo nyei youh nzauh daaih tengx mbuo jaiv nzauh. Mv gunv mbuo mv buangh zuqc youh nzauh, mbuo yaac oix zuqc yiem fatv Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc youh nzauh, mbuo dorh mv deix youh nzauh daaih tengx mbuo jaiv nzauh weic haaix nyungc? Mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, yie gorngv camv nyei, mv baac tov guangc zuiz oc. Dongh wuov yie gorngv daaih haiz tengx mv duqv mbuo liuz, bun mbuo ganh daux gaux caux Tin-Hungh, bun mbuo ganh jiu tong caux Tin-Hungh. Bieqc naaiv siang-hnyangx daaih, mbuo daux gaux mangc gaax, se gorngv mbuo haiz mbuo nyei maengc sienx gau Tin-Hungh, mbuo haiz oix zoux nyungc baav weic Tin-Hungh, weic ninh siev ninh nyei maengc weic gau mbuo, mbuo maaih haaix nyungc weic ninh nor, mbuo daux gaux mangc gaax oc. Se gorngv haiz Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyungc baav weic ninh nor, mbuo yaac mv dungx ngaengc Tin-Hungh, bun mbuo nyei sienx nyei jauv, bun mbuo yietc liuz sienx taux wuonv, sienx taux daauh, bun mbuo maiv dungx piatv tin-dorngh guoqv dongh wuov orn-lorqc nyei huingx, bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, dongh mbuo mingh taux wuov nyei ziangh hoc, o, gengh a'hneiv haic mbuo lomh nzoih duqv taux naaiv, mbuo oix haiz haic joux waac orqc. Hnangv naaiv bun mbuo lomh nzoih baengh orn nyei oc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo maiv nqemh bieqc daaih caux jienv taan taux mv douc Ging-Sou. Naaiv se yie mv zeiz zunh doz, se mbuo yietc zungv haiz oix daaih juangc jienv muangx, yaac juangc jienv zaah mangc taux Yesu nyei waac hnangv. Hnangv naaiv laengz zingh tov Tin-Hungh nyei baengh orn, Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaiv norm hnyangx beu jienv mbuo. Tin-Hungh nyei baengh orn caux mbuo dongh yiem oc. Hnangv naaiv yie gengh laengz zingh haic mienh muoz-doic. Hnangv naaiv dieh hnoi mbuo mangc gaax njang hnoi yie mv zoux haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc nyauv yie nor, mbuo aengx buangh yie naaiv Facebook oc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.